sa tong mày hi à thôi rồi sẽ xong cô trong một tiệm phung kaham jotono no haina haina amshuko ani blog nai tong nai kha khlai no jotono kaham na tong na hanai I obake ani baba bo deli no phung ai ke bike no bo ma hunai bo office the sakang bino bike na kchung ka hui akonai bo obni yaklo se bo tukui muse mai chawi thanai ge bo salbrum no obo haigi no deli no bo bino bike no ho ke tini se ma bai ke nai regnai sungbai nai regnai sungui regnai tak nai ke tini ni blog obono nang na phunuk nai sung tini ma bai ke ni bo hai ge regnai sungnai te tang color regnai tak nai ke no hai kana chai ke nai tang ni an blog no share kala khele regnai mereng te si tak lai jinai mereng marang mamang tangan sele ya ta oh korsomno tas tar sidama bahai ke jani ula tharo tam ke jani khutulung bulu dai sibai ke angle mujo banarik malia sikang kaisa kangsa regnai tak mani bo ang afur bo mujo narik maya mane sungmani ke kisa pula bo man tongmani no ulo tamo jani ulta pulta ang thangbai engliya ang yang su sungliya mane khutung simi amano rohoro angka amake sungo nge tini te baisa ang sungui nainai mane mujo da tong kho srungai tong ang aste truk srungai tongo ke tini boda adini haitesa ang thana samaliya hebna try khainai nalok sosok mang sih berapa tapi sengriknai senglai sinai yang amang keke nar senai nar phasing angki amana khadang khanai tamning ke ang yang nar phasing asa kaham ke singmanya ko ulta pulta ngi thango face na ngi thango ingke ang amana khadang rohnai ingke amake nar senai ingke amana na mane boma haike bo nar seng abana nae ang next time ang bo sernai ingke aste ka abono tangsa ke nal khutung no honani bo komya yangjuk sai thango ge haikna truk khlaye sangtini regnai sangai tanglai ma bai kenai ge narok nai tangni sini regnai sungmani phung aisu ni simi sang regnai sunglai mani dagbo sungbaya ko ge abo sungbanya ni poratini dipor sha ngai sari grok ngana ge nai negrana tini bruzara sungbai yak sai thangani khai yak rubayo obos sungmani quả sẽ sa tông mà vậy hỉ quả như lagi hatu jundu cho to tông nang này giờ jaga asugo ajaga nó quài bắt đầu tông nang này quả sẽ cái tông mày đó mà nè mà nó sao tới cái lời cái tao nó cái xe tôi nhớ đi ba cái quài tao tới cho gì ta có sai trong mà bà sai cái bốc hoa làm này sai trong mà
Tahu sakatin harta dike. On portes tolatei. Gimana? Asa zara sisengko. Tonggote apa hai? Te dui hat. Rignai sengman dina ang paithak jara phunogui mania tamni ke sari kingai thangka ke video klai tongkha yang rignai sengnani dua bo hanai ang pura phunogui malia ke next day se rignai tangnai sat khlaisu ke norok bahing jangbai ka rignai sengmani je combination mile kha comment klai sabai Angbo Rignai Tak wasimon takjako gatabuno punya takmani ba asal speaking ya teruk khlaino tagai tongo serengai tongo gege Rignai ani ang takfuro gobang mano khwtwng rok chawjaka gege khwtwng rok chawui onek besal wngkha ma bo bar sarinani kosto wngjaka haifano serengai tongo ang serengnani saitogui tongo teruk Tiprasarok ang Rignai takmani video rok khlailia tamni gai video rok khlai tongkha ke concentrate khlaiye Rignai tagui maiango abogang pura video khailia gani Rignai 14-15 din hairok wngkhana takmani ke 3 wngkha ke kamo asukjara wngkha bahan tei 3 din ba salni rok saltam rok takmani yagulono omono rasui manai ke ama bo tago kachar ro ke angbo tago sengkeu no mabi kini taklaio ke tei salnai saltamni yagulono obo rawi manai Rignai ke nongno phunuknai Rignai takmani tagai pai rawi pai yago suri pai yakni nongno phunuknai haikung norok jaya kriyan blog no nai tongdi tei kasu tongkho tei salnai saltamkon takbai Khwtwng chawui thanglangkha abagui nang Rignai takna musungya Obo skango Rignai takmani rasuka pulia first time takmani bla yapai asuk hamta yata ke tini subti hemani nagena kanai bahin kha anya na tene ti kan nagena mere All day bala yele ya gara sele gane borpo ahan de bala man se bodo te busu khera masa desa kha No kanan tamto. Kamaria Rignai kedal obse 1300 1400 1500 obo paya thanga kita kompani no 1300 ke nijina khudeng pai tak na hage saya ba tahlana tapi nak ka ta kanya te na ya hidup belai Kanai itu kurita tuh